¿Cómo hacer pizza en el microondas? En un bowl ponemos un huevo, media cucharada de azúcar, media de sal y 2 cucharadas de aceite vegetal. Vaciamos media taza de leche, mezclamos súper bien para después agregar una taza de harina de trigo. Lo batimos hasta que se vea así. En un plato grande y apto para microondas lo vaciamos y lo acomodamos para que quede lo más parejo posible. Y lo metemos al micro por 4 minutos hasta que se vea así. Le ponemos salsa para pizza. Aquí en mi perfil puedes encontrar la receta de la que yo uso, los ingredientes que más te gusten junto con el queso de tu preferencia. Por último la metemos al micro por 3 minutos y ahora sí, a disfrutar.